Ado nan makia deh. Ado nan makia deh. Sia kan drone? Hah? Sia kan drone? Drone dak TV lagi. Asal tangan itu, drone tu kayak gitu. Tapi lama baru deh. Lama tu lah, tak. Ini lama tu. Ikut lalu tu dia. Rumah Dyson tu baa, ya? Kuat je yang mana? Nak lalu dia mah. Ah, itu nan baru, ah. Hah? Itu baru dia. Itu nan baru, ah. Tu, ah. Wah, itu baru dia. Wah. Lah, nak mau. Dah, dah mau, dah mau.